Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob nej sawv daws, no yog lub 10 hli ntuj hnub tim 14, kuv Pov Thaj Qab Choj Ohio yuav los muab tej xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb tau mloog, tau paub thiab tau hnov. Ua ntej kuv yuav muab xov xwm ntiaj teb tso rau koj thiab kuv peb, thov qhia rau tsoom Hmoob sawv daws los nrog kuv mloog ntawm no. Muaj ib qho xov xwm Hmoob nyob rau Missouri, yog peb ib tug doctor uas yeej nrov nrov npe los tau ob niag peb xyoos no. Tshwj xeeb yog doctor Ntxoov Yias Lis, tus uas nrog peb tus ntxhais uas Mab Neem Nqes ua nkauj ua nraug ntiaj teb mus rau Suav qaum ntuj thiab hiav txwv tau tag ib sim neej lawm. Nram hmo muaj ib tug niam tsev hu nram Missouri tuaj qhia kuv tias, koj puas yog tus doctor zais plab uas cav cav Mab Neem Nqes thiab cav cav doctor Ntxoov Yias? Kuv tias yog los mas. Qhia rau koj hais tias kuv tsis txog tom lawv tsev, tab sis raws li zej zog paub ces doctor Ntxoov Yias thiab Mab Neem Nqes nkawd ntxuaj tig kho mus rau ntuj ceeb tsheej lawm. Rau qhov lawv tseem muab Mab Neem Nqes kaw rau tom qhov chaw uas ti ti li uas nim no Ntsis Lauj thiab Pob Tsuas nkawd hais los. Ces yog li tam sim no ces Mab Neem Nqes nyob tod los mus looj koov kom tau Ntxoov Yias mus, es lub 10 hli ntuj no mas thib 30 ces lawv yuav coj doctor Ntxoov Yias los mus ua phib thi rau xeev Minnesota. Tsoom Hmoob nej sawv daws, ib pliag nej nkag rau kuv tus doctor zais plab yuav tuaj mus phais plab rau tod mas nej thiaj paub. Hnub no kuv yuav piav txog Lav Xias thiab Ukraine kev sib ntaus sib tua ntawm lub 10 hli ntuj hnub tim 12, ces yog hnub mos rau sab tid. Lav Xias tau xa cov riam phom mus txwv loj ya tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine yam tsis muaj kev txhaum, tab sis yog Ukraine ho tua mus rau Lav Xias ces nws muaj kev txhaum. Yog li Lav Xias ceeb toom ceeb tom rau tus Amelikas hais tias yog tus Amelikas thiab nim no tus NATO cov EU tid xa cov riam phom mus txwv uas Tomahawk, Tomahawk tuaj rau daim av Lav Xias hnub twg ces hnub ntawd kev phooj ywg ntawm Lav Xias thiab Amelikas ces hnub ntawd yog hnub kawg. Tej zaum ntshe Lav Xias tau siv Lav Xias cov txuj ci mus rau lub teb chaws NATO thiab EU, es tsam lwm hnub ces nej hais tias ua cas tsis qhia. Yog txhob muaj nej ces peb tus Lav Xias no thiab Ukraine ces sib ntaus sib tua ces hais kas mias yooj yooj yim ces vaj tsev yeej tsis puas li na. Mas cov teeb meem no mas yog tim cov niag EU thiab cov niag NATO mas kuv tus Lav Xias pub theej no yuav tsum tua kiag, thov lauj, thov kom tua kiag, xa xab nas tua xa xab nas, poj saub India yeej hais tseg lawm. Mas yuav tsum tshwm sim daim av pub theej Lav Xias sawv kiag hnub twg ces lam li pub thawj ces tsov rog ntiaj teb ntxhov nyo. Yog li 2022 los ntawd tam sim no nej hais puas ua rog? Ua ntej ntawd nej yeej paub tias tsis muaj tsov thiab yeej tsis muaj rog li lawm yom. Ua cas tam sim no qhov kawg nkaus tim Ixayees thiab Hamas ces txais nkaus rau cov niag teb chaws uas sib tham ntag lauj. Zoo siab kawg, lub ntuj daim av pab kom yeej mus tua tiag tua tiag kom lub ntiaj teb no ntuj yuav tag teb kawg peb thiaj pom. Cov EU thiab Ukraine, nej yeej tsis tau pom dua thiab nej yeej tsis tau hnov dua. Yog hnub twg Amelikas cov riam phom uas Tomahawk, Tomahawk tuaj txog rau lub teb chaws Lav Xias no ces hnub ntawd yog hnub uas tsov rog yuav loj tim ua loj. Yog thov lauj, thov kom loj lauj. Raws li tub txawg tub ntse mas luag hais tias Lav Xias yuav heev npaum cas tua lub niag Ukraine xwb twb tau plaub xyoos no tsis mas thiab tsis npaum pais. Nws yeej heev kawg los tsuas npaum li 2022, 23, 24 xwb, nws yuav tsis tshaj ntawd. Nws yeej paub lawm hais tias luag lwm teb chaws yeej muaj nuclear ib yam yog. Dhau ib qho ntawm no, Lav Xias hais tias, Lav Xias yeej xav lawm hais tias kev poob peev los kev khon xiam hais, Lav Xias kev poob plhu loj tag npaum li no. Lav Xias yeej tsis xav txog hais tias kev nyuaj siab yuav los txog li hnub no, tej me qhov roj, tej me hoo nkas, ntau yam mus rau tej me fais fab, tej tsev ua lwm, tej tas lav raug kaw thiab raug kub hnyiab tag. Yog yuav ntsia raws li tej ntawm no ces lub teb chaws loj av loj ces zoo li tsis txog txij twg, tab sis koj muab laj nyiaj ces ua rau poob plhu kawg nkaus, vim ib lub teb chaws me me es koj tua ho tsis yeej thiab tsis mas thiab tsis mus. Txhua txhua hnub mas Lav Xias yeej hais tias yeej npaum no lub zos, yeej ob peb puas lub zos, yeej ob peb puas, tab sis hnub twg los cov niag qub, hnub twg los cov niag qub tsis mus tsis los li. Yog muaj npaum Lav Xias hais ces tshab tas nrho rau daim av Yukias lawm. Lav Xias tsis xav txog tias txoj kev tuag yuav los txog rau hnub no. Hnub no xam tag nrho ces 1,123 txhiab leej lawm. 1,123 txhiab leej, tsis yog dog dig kiag cov yawg. Dhau ib qho ntawm no yog xov ntawm lub teb chaws Suav thiab Amelikas cov teeb meem sau se los yog cov teeb meem ntxiv se. Peb Amelikas yog hlob thuaj sau se rau Suav yog 100 percent, ntxiv cov ib thiab ces 135 xees, 135 dollar. Yog thov lauj, thov kom muaj lauj. Amelikas no yog ib co neeg uas siab dawb siab zoo lawm, rau txim rau cov company tuaj luam rau yus xwb tsis kav, rau tsis ciaj tsis tuag li. Yog rau li no ces yeej tau li hos. Txhob txais cov neeg txawj neeg ntse coob li no, txhob txais cov neeg tuaj ua luam no ne. Tos teb chaws Amelikas no cov neeg mus ua lwm tag lawv teb chaws mus tab company tid li yog vim Amelikas coj lawv cov tuaj tab nrog tim no no ces lawv mus tab nrog tid mas lawv them nyiaj tsawg. Ho Amelikas cov neeg txawv Suav India tuaj ua tim no mus tau nyiaj ntau, nws mus zoo li ntawd lawm na. Nyuam qhuav tab tom sab sum sab sum li muab hais. Yog dhau ib qho ntawm no hais txog cov Hamas, yog nej mus xyuas ntawm cov tsov rog Hamas no tu siab kawg nkaus. Hnub no kev sib tham yog xa 1000 thiab 900 tus los mus pauv 20 leej xwb. Ua, 1000 thiab 900 tus coj los mus pauv 20 leej xwb. Cov neeg uas los sab tom uas nim no Ixayees muab ntes mus kaw mas coob, tab sis hnub no lawv tso 1000 thiab 900 tus los mas tib co rog rog ntsej muag puv puv xwb na. Yog feem ntau yeej yog txiv neej li txiv neej, tab sis cov Hamas tso lawv 20 leej los mas tshuav tawv qhwv txha xwb, mas luag tseem muab coj los noog seb yog vim ua cas lawv mus raug txim rau qhov twg thiab ho tshuav tawv qhwv txha. Yog ib tsoom phooj ywg, yog cov no mas zoo li cov ntsej muag pob txha, tawv qhwv txha xwb zoo tib tuag lawm. Yog Yog li lub sij hawm ntawm no, yog muaj ntau lub teb chaws tuaj mus nrog Ixayees thiab Hamas, yog hlob Trump lawv txiav txim qhov ntawm no. Luag haiv neeg mas muaj nuj nqis thiab tsis muaj tsis paub li cas, nej tsuas xav tias ib leeg no muab xam los txog ces tau 100 leej, pauv li tus neeg pauv 100 leej, pib li ntawd no los tseem yuav tso ntxiv tas qees thiab, lawv tseem muab ntau txhiab tus, lawv coj los pauv cov neeg tuag, Ixayees muab cov neeg tuag ceev. Daim av no luag cov neeg muaj nqi npaum no koj yuav mus thab luag dab tsi mas ces yog haiv neeg ntawm no lawv sib ntaus sib tua, nej cov lawb tsis dab mas nej tsis paub, ho peb cov lawb dab mas peb paub. Ua ntej paj cai twb tsis tau ua rog pas nus ua txhib, es leej twg puas yuav tu tau mas. Ho neeg ntawm no ib txwm tsis haum lauj, cov yuav luag, nej mam mloog mus peb tuag tas nej cov nyob tom qab seb puas muaj thav ntxwv. Ntawm ob tog ces yeej nqua hu tias zoo siab kawg, zaum no mas kev thaj yeeb yuav muaj, tab sis tej vaj tej tsev ntsoog tas li lawm, seb leej twg yuav lawm txim. Dhau li ntawd nyob rau hauv cov Hamas los yog hauv Gaza no muaj peb pab neeg los mus sib txeeb kav hauv. Raws li lub koom haum uas lawv txiav txim Arab tid mas kom muab riam tiav phom lawb thiab muab cov Hamas lawb, tab sis tam sim no nyob rau hauv mas nws muaj nws ib pab cov Fatah no mas yog Yasser Arafat nyob sab tom West Bank cov na. Ho cov Hamas no mas nyob tom Gaza no tseem muaj ob peb pab me me tom no thiab. Ces tam sim no cov tom no ces sib dob ntawd lawm. Hnov hais tias Vaj Pov yog lub koom haum tuav phaj xoom no ces nyob rau Phu Npiab ces Xaiv Xyoo muaj ib pab, Ntxoov Zuag muaj ib pab, Xeeb Xyooj muaj ib pab, Tooj Kaim muaj ib pab, Vaj Tswv Kaum muaj ib pab, ces sib do hauv no. Ces tam sim no ces pab Hamas hauv no los hais tias tas twg tiam twg yog tsis pub cov Hamas rov los kav hauv Gaza no ces tsov rog yeej yuav tsis tu li. Yog li tam sim no cov Hamas mas lawv yeej tseem tshuav tub rog nyob hauv no, tab sis ntiaj teb yeej mam nrhiav pom cov Hamas ces lawv yuav muab kom dob kom mus li, kom riam phom cia li tso, ces yuav tso Iziv thiab yuav tso koom haum Arab tuaj nyob rau hauv saib xyuas khoom hauv lawm xwb. Es peb mam soj mus seb tsov rog puas yuav tu tau na qhov ntawm no. Tam sim no ces nws yog ib yam uas loj kawg nkaus. Dhau ib qho ntawm no yog ib qho xov uas koj thiab kuv peb yeej hnov hnov los lawm. Lub sij hawm ntawm no rov qab muab piav raws li tej koom haum hauv lub ntiaj teb no hais, hais txog Khab Mis thiab Thaib. Khab Mis thiab Thaib ces tam sim no yog qhov no li. Thaib nqua hu rau lub ntiaj teb no kom tuaj mus xyuas tias tej qub vaj qub tse qub xoo ua pab nyuj no thaum yog Thaib li, Thaib muab qiv rau Khab Mis nyob. Khab Mis ho tsis zoo siab tias nim no Thaib niaj hnub tso dab phim pauj tuaj quaj tuaj qw rau lawv mas lawv poob plig tas li thiab kom lub ntiaj teb tuaj mus xyuas. Thaum ntej mas ua tsov rog cawm phom ib ntsis yog tsov rog quav ces tsov rog maib xyoob, ces zaum no ces tsov rog dab, tsov rog nrov tuaj lawm ntag lauj. Peb mam ntsia cov teb chaws ntawm no. Ua tsaug rau lub ntuj daim av koj los mloog na, tib pliag no nkag rau dau tawm zaj plab tom no yuav tso yawg dau tawm Ntxoov Yias tus uas nrog Mab Neeg nkawd ua neej. Zaum no Mab Neeg nkawd los lauj, cov lus ntawd yeej tseem nyob ntawm kuv no. Ua neej nyob ua cas Pob Tsuas ho yuav mus yooj yim los Mab Neeg nkawd ho yuav mus yooj yim los cov yawg. No yog kev lag kev luam xeev California, tus txhaj Hmoob txaus siab qiv nyiaj tau rau koj. Yog koj xav tau ib qho nyiaj hu rau 559260435, 559260435. Nws yuav qiv nyiaj tau rau koj mus ua lag ua luam dhau ntawm qaum teb xeev Minnesota, niam tub Txoov Xeem Yaj, yog laij ib sa las. Yog koj tsis muaj laij ib sa las nco ntsoov hu rau 817-760-9344, 817-760-9344. Nws mas ab tib npais nws tus phav lab xis rau koj. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg nej sawv daws, nkag rau dau tawm zaj plab yog muab dau tawm Ntxoov Yias Lis thiab Mab Neeg Lis thiab niam dau tawm Ntxoov Yias lawv los tso hauv no. Es nej twg nyob qab teb qaum teb qhov twg los xij peem, yog nej paub niam dau tawm Ntxoov Yias no qhia rau nws, ho yog tej zaum ntshe nws cov tub cov kiv twb qhia nws lawm, tab sis tus qhia tuaj rau kuv no nws tsis paub xov txog niam dau tawm Ntxoov Yias lawm. Thaum sib nrauj tas ces nws mus nws lawm mus kaj siab, tab sis nws cov lus hais tias vim yog Ntxoov Yias nrauj nws thiaj txawj mus khwv noj khwv haus, Yias thiaj txawj mus ua hauj lwm. Ho dau tawm Ntxoov Yias ces nco los nco Mab Neeg Lis, neej los neej tawg tag, poob los poob hauj lwm, ces ua ib siab lawv Mab Neeg Lis qab sib ntsib dua.